Yere, Sranan abi wantu sani di e psa. Di ala Srananman e du. Èn na den man ben leri un tak' yu mus du den sani dati. Wan, wi e vergader. Wi e vergader. Wi e vergader, tak' wi e vergader. Abra a vergadering, kon miti wan tra vergadering. Èn te un kba nanga a vergadering dati, dan wi o vergader ete wan leisi fu si efu a resultaat na wan bun resultaat fu a vergadering disi kon miti a trawan. Neks un no leri. Tu, wi e workshop. Mi Gado, mi mama, mi tata, noiti mi si wan kondre e workshop so leki Sranan. Heri dei den e workshop. Dan workshop disi, dan symposium, dan congres, dan sabi so, sabi so. Heri dei, taki langa, neks den no leri. Ma wan sani de, wan sani de san wi e du bun. A sani dati na bidden. Èn a bidden na Nederlands, èn a vertaling kon ini Sranan na begi. Wi e tyari begi. Ten Srananman e tyari begi. Arki bun. Den begi fu ontwikkeling, ma den e hori a kondre poti. Den begi fu geluk, ma den e tyari den sma, meki den sma ongelukkig. Den begi, den begi, den begi. Mi Gado, a wan man nomo san e begi san tyari a sani gevaarlijk. Dati na a man nanga fufuruman nen. A man begi 92 leisi ini a heri grontapu. Te den man si a man e kon nownow. Te den man si a man e kon, den man e bigin. Èn na, go, kmopo dya, kmopo dya. Yu na financier, kmopo dya, go kibri, a man e kon, Sranan e kon, te den man yere Sranan e kon, dati wani taki tra man e kibri den portmoni, tra man e go, tra man e naki a financierman, kmopo na en sei, kmopo dya, meki a man taki yere, meki a man taki. Dus den man frede a man gevaarlijk. Want a man no, dus a begi fu a man na den begi. Yu si en heri ede kon blaka. Na begi toch. A begi. Dan yu e saka wan sortu sani kmopo na yu ede, e saka so kon dyaso. A begi 92 leisi, 92 leisi a kisi resultaat. Ma na heri sani, ma no, dan a tra begi na taki, wi o begi tak' wi mus tyari geluk nanga ontwikkeling, nanga voorspoed gi Sranan. Ya, ya, ya. Den tyin, tyin, tyin. O pai, o pai, o pai. Fu ala den begi san a man begi. A man begi. Lieve mensen, un sidon makandra. Hori rekening nanga a corona. 2 meter afstand. Ini a kerki disi, un no e kon close, un no e pet, un no e pet koi. Yere no. Arki bun san e psa, arki bun san e psa, yere. A man begi. Yusrefi e begi tu. Disi te yu go na ATM, te yu go na ATM. Dan ATM e beledig den sma yara. Ma wi sutu en karta, fu a karta, ATM e bari den taki: Kmopo dya, den no stort ete. Kmopo dya, den no stort ete. Kmopo dya, den no stort ete. Èn efu yu durf aksi pe a moni de, a ATM a wan sani na kon kofu, e kon san e naki na yu mofo so, bam! Ha! Baya, mi e begi un, un rustig, un rustig. Den no stort ete. Efu onderwijs no kisi, dan den tra man no kisi, den man di e dresi sma no kisi. Trawan, a heri kondre de na wan bruya, ala man e begi, yu e begi, den begi, wan man nomo abi resultaat taki go na dorosei. Èn dati na a man san abi a kampioen begi. Kampioen begi, mister Begiman ensrefi. A man e begi dati te a man bigin begi so, yusrefi e bereken taki mi Gado, un gi en, un gi en, un gi en, un gi en san a wani, un gi en san a wani. Dan yu abi wan trawan. A man ati leri fu a basi taki a man beloof. Ei, san a man e beloof taki kande boi san dati. A man gevaarlijk. Yere no, te nanga nownow, te nanga nownow, te nanga tide. Sma de na Purupantje e wakti fu a trein kon fu den go na onverwacht. Ma no, mi taigi yu wan sani. Den sma, te nanga now, den sma e wakti ete. Èn ala mamanten te wan grupu sma kmopo dape, dan wan tra grupu e kon. Te yu aksi den: "Mevrouw, wat doet u hier?" "Ik wacht op de trein." "Sortu trein?" "De trein na Puntje Pantje." "Wel, o ten a trein o kon?" "Mi no sabi, maar het is beloofd mi." Dan mi taigi den beloof, den beloof, den beloof, den beloof, taki den beloof, ala sani san den man beloof. "Ik beloof u dat ik u nooit meer."